Pierwszy raz wam to? Stare ludzie, że się to nie umiecie brać? Krzepcej się ruszcie! Stęgłe bryły nie okiesz skała, co jej nie można ubić, nijakich nie roztłuce. Co by zaś ubić się nie dała? Jeno bić, z mocą me młace. Zdziwiajcie jak ta wola, ziemia się sparła, nie puści. Ziemia człowieczej ręce korna, a komuże to rola? I majcie motyk! Cóż to? Tela dziś okskopane? Marnotrawce! Leda psom, braty darmolęgi! Kijców by na was trza poganiać! Przestańcie tam przyganiać! Krzyk wasz gospodarzem, a sami pracy życzę! Jeno z opustu Boga, ziemia z piekotą wstęgła! Widzicie, jak owszędy wezwórz, jak idą grzędy, żywość w badylach powięgła! Dopust, niedopust, to nieprawda! Gadanie, wasz kłam! Wam się roboty nie chce! I cóż, że jest spiekota? Otóż tyle wołanie, nie dziwna nam robota. Kiedyście tacy oświerdzeni, ale dziękuję za nie. Przyjdą ta inksi, bo im dam te la drugie, co wam porobią.
do cię nikt na skopywanie. U was tu praca hańbi człeka. Wsie wiary, wyklinace! Wsia wiara ty i plemię twe zobacę. Bieg se twoje motyki sama se skałyko. Znajdzie się taka indziej chłop robotny. Jest ich ta dość, co przyjdą kopać. Nie trzeba was. Nie przyjdzie nikt, nie damy, my nie damy, ty przeklętnico. A precz mi zjadły chamy. Ty chamsa, co ty im z tego zwiedłaś ludzi do złego. Grzesznico, Bóg cię skaże. Precz od pola bajcarze. Wierzysz ty we... Wierzysz ty we sny? Nie. Ale to prawda, co we śnie. Ano, już ci. Jakoż? Nie wierzysz ty? A, bo mi się nic nie śni. Tak? Grunt spalony do krzty ziemia nie puści skała! No! A co się śnili? Nic. Jeno mam się strzec czyjego przeklinania. Bo stałoby się prawdą, co ze snu wiem. Cóż ze snu wiecie? To, czego nie chciał rzec, to o co pytać broni. To z wami nic nie gada? Nie no, nade mną biada! Odepchnął mnie wylęku. Milczy ode mnie stroni, że mi ano odzież serce nie pękło. A no, to się trzeba strzec. Ludzie skorzy do słowa. Cóż ta ludziom obmowa? Cóż im kogo na gębie mleć? A to się patrzę, leda śmieć na mnie rzuca, a ja bez to mam drżeć, żeby nie zaplął. A snu nie opowiecie? A wy to nic nie śnicie? Nic? Jak legnę spracowana, tak dośpię zawdygana kamieniem, bez nijakiego lęku. Straszycie się złym snem. Wiecie co? Wiem, co wiem! Idę się pytać, gdzie to ma składać tego drzewa, co to kupione. Pomówię wam teraz co inne. Słuchaj, no ty, jak mi tu będzie, żeby noc się włóczył do dzibek wszowych, precz wygonię. Ja to nie... Płać Kaśce krzywdę. Ja to o nie nie stoję, proszę wiele wnosić. Skrzywdziłeś, napraw głupią winę. Ja winien, ona też jednako! Dla dziecka litość cię nie wzruszy? A ty ci... Twoja powinność zgodzić jako... A ty ci łeb dość suszy. Lepiej zrobisz, jak ją pojmiesz. Za babę? To mnie do krzty złoży. Ja nie mam tego nagrody. Przemarnisz resztę, to ci gadać. Ona ma uskładane trochę. Ma jednak. Chytra. Mnie nie złapi. Jej mnie jegen jest prawie. W pogwar z przecherą się tu zadać. Sprośnij ku! Wspomnij srogie piekło. Widziałeś w kruchcie obraz sądu, duszę podajesz diabłu. Na to sobakę, tak próżno wołać niby nadaremno. Trzeba splunąć, by to nie urzekło. Bluźnierstwo ci gruźli w ustach. Uroki w dębie wciąż ciemną. Chcesz dlaczego? Bo bym składał do sągów, co na wodach stoi. No powiedzą ci tu w domu. Cię? Kary Bożej się nie boi! Tego nie mówię! Gospodyni powiedzą, a co z sągami? Mnie ci wala bąkać z gospodyniami! Hej, niech stoją! Potem się wywiezie. Gdzie? Gospodyni powie. Jak to lezie? Postójcie! Proszę! Krótkie słowo. A znów czego? Już mi gotowo dać co ze swego na ornaty, że się ino... ciągle raz powiedziałem, nie odstąpię. Ano, kij dziecku trzech sztuk! Już ci. Niech tak jego mąż z gniewu spuści. A tak mi być trzeba. Dla półki. Nie ślubne. Co da takie fuki? A im trzy dziecko łażą chrzczone, choć też nie ślubne. Cicho! Muszę! Dość im już napłakała w przódy. Samaś to napytała licho. To dziecku chce ozjaśnić duszę.
No. No, to ci mówię. Już się godzą? Zwolę. Bóg zapłać. Ludzie płodzą jak ślepi. Grzechem jest wszelki pomazany. Pokąd Duch Boży płodu nie skrzepi. Świętych wrót świątynia, ty. Ja ciebie mam na oku, że ty zadajesz się z babami, co się tu włóczą i wróżą. Chłopstwu się w głowach zawracają, w pokusach serca dużą. No takaż jest wasza wiara? Widzi jegomość, bo to wszystko, co oni czynią, zamawiają, to jest ta wiara stara. Pogaństwo, Chryste! Zaniosę skargę do biskupa. Ano nie wiem. Widzi jegomość, jak biskup zjedzie... Będzie, że klątwą wieś obłoży. Wsiadłem jak wsiadłem bez biskupi, mają dosyć klątwy Bożej. No, ale inkrzym gorzej. Biskup się dowie... Że co? Przez skargi. Milcz! A no prawda. A, widzę! Co ty swoim idzie? O, jegomość. Może posłuchają. A, sołtys? Sprawę do mnie mają. Sprawę jak sprawę. Siądźcie. Postoję. Cóż macie? Niby zażalenie. Wywódźcież. Może po wsi chodzą gadania. Ach, bajki. W bajkach zrodzą z owce czarnego kozła te paplaki. Rzekę, że chłop się lada jaki narobi złym przykładem. Ktoś cię urzędzi. Mówię, że to na święto jańskie teraz będzie prawie, że rok z okładem, jak się tych dwoje gachów zżyło tu, na plebanie. Wiem. I surowo kardzę. No jeno, żąda grona.
gromada by się zmieniło, bo się nie zmienia, choć ksiądz gada. Z krnąbrnością kosłów trudna rada. Cóż począć? Chwasty dzikie. Chwasty waszych roście progów. Rwać by go trzeba tęgą ręką, bo jest tak dość tych głowów. Mówicie o kim? Wy, sołtysie? O Kubie i Kaśce. Że to u Kaśki dziecko, nie kscone. Kuba się nie żeni, ludzie gadają. Wy znosicie? Że sobie przykład od was wzięli. Cierpkie, gromkie słowo. Jak mi Bóg żyw. Oleją, że taką muszę gadać mową. Bóg widzi. Baczcie, źle się dzieje. Wara wam do mnie wygromada, za moje Bóg osądzi. Za cudzy starszy odpowiada, błądząc w dwójnasób błądzi. Wy mnie nie prawcie sądu Freda. Nie wasze duszne sprawy we swoje. Mieszać się nie znamy. Jegomość! To nam bieda, że wasze lepiej znamy. Was oto zwołam. Co się lepiecie mnie sądzić, proszę. Jegomość zaś ta z naszych przecie. Bo wstyd nam naszej plamy. Bóg was pokaże bezlitośnie. Was słabość przed się gubi. Toście na gębach ludzkich. Głośni. A we wsi was nikt nie lubi. Ano, swarzycie wciąż po ludziach. Nakazujecie ostro. A kto was słucha? Słuchajcie skwapnie złego ducha. Zły duch wam mąci duszę. A wspomnij jegomość. Ta posłucha, co od dni teraz suszy pola. To co? Wam klątwa! Przez was. To Boże! Serce łamięci mi we skrusze. Odprawiamy modły. Bóg odmieni. Bóg zmieni, kiedy wola. Oddalcie coście ziemskie w ziemi nasie. Wyrzęcie chęt na pola. Szczęść wam gromado, wam sołtysie! Skąd do mego dwora? Z daleka widzi mi się z tamtego świata, kaj się duszę, jakoby gwiazda ta zapala. Znajdziesz, że Kościół nie pozwala na te praktyki, co czynicie. Oj, biada pasterzu, że winicie błędem, piętnując to wiek z wieka. Tajemną trwogą czci i szanuje pamięć człowieka. Jedna jest tylko cześć i trwoga. Cześć dla Kościoła, bojaźń Boga. No, oj Bóg, więc tę trwogę śle tajemną i występnemu. To przestroga. Choć jest mudro, bo to się ciemną rozetrzeć, prawdzie zajrzeć w oczy. I wyznać winę? Co mówicie? Mówię, że znam tych klęsk przyczynę, co wasze role niszczy z pieką. Mówię, że piorun niedaleko! Wy chcecie, widzę, igrać ze mną tajemnicami. Mówię, że piątwę znasz tajemną. Ty sam. Co igrasz z ludem? Słowami? Ksiąg Bożych gadam słowo Boże, co są w me ręce powierzone siedmioma zwarte pieczęciami. Pieczęć tajemnic tych ozdarna nad twoją głową zawieszona wyroków Bożych karta. Śmiesz mówić, jakoż dowieść zdołasz. Różne przechwałki, próżno wołasz. Lituję twojej głowy, stary. Biadaj nad sobą, nie nade mną. Złamałeś sznur dla pokus czarta. Dziś jeszcze zaznasz. Kary. Nie ja wzywałem, lecz gromada pustelnych dziadów słuchać rada. To, żem tu przyszedł całą radą, nic więcej jednokrętką z wadą nie dałeś wiesz. A cóż to chcesz prawić? Niby wróżbita mówić kazanie? Nie nagle powiem. Zadrzysz na nie, bo są w tych klęskach prawdy skryte, których gdy sięgnąć na więcięże winnych, gdy słucha, sam się zdradzi. Któż winny? Kędyż to prowadzi? Przyszedłeś klątwy wywieźć, skąd idzie? Posłucha, skąd upalna. Klęska nam oto jest widzialna, choć się przechwalasz znać przyczyny. Nie mówisz jasno! Oj, wielkie znać muszą być te winy, po które boska ręka sięga. Daleko szukać tu nie trzeba. Są jawne, przed oczami. Wam. Oddech zapiera jakaś tęga. Co się mnie łatku? Kto jest ten winny? Kto? Ty sam! Trzaby pod nieba płyn gitwarny, gdy mstył się słup ofiarny, by żywioł ognia z ziemnego z niebieskim żarem stał się sprzęgły, ażby strop słońce przepalony kich dymnych chmur przez
zadzwonił czarny, sprząt czarnorogich wołów, czworotuj dwie sągi ciężkich wód. Trzeba dalekie wyjść pole, skąd by nie widać wsiowych. Zamilcz, grozo! Ty przeklęty, co klątwy piętno masz na czole! Jakie? Lęk! Niebiosa jest na krzemie, skrucha. A już modów twoich Bóg nie słucha. Patrz, już niebios dla cię litość głucha. Zagłada grozi i posłucha. Serce łamiecie mi bez krusze. Szczęście się w moich oczach mieni. Szczęście w oczach mieni. Dola. Broda zniesie gleba, pęka głos, wojny wleje. Może w sądu groźna ręka, serce trupleje. Łomień pali gorejący, słońce szaleje. Może w sądu taka rzucę, ognia mi zieje. Straszny serce, oczyść mądrze, święty Boże, ku tobie serce wnoszę. Dla Litwa siła zło przemoże, ulitowania proszę. Wszedłem w człowieczy błędów koło, bez mazach żyłem długo. Stróże ku tobie wznoszę czoło, wyznanie swoim sługom. Krew mnie poniosła w sprośnej płci, ku związkom, co mnie więżą. Rzem jest jakowi więźnie skuci, którym miał tobie być pawężą. Wejrzyj, o Panie, w serca skrytość, wychleni z serca gady. O litość, wskruszył kam, o litość! Coś ciutowego, zabał zaprzania, a judaszowej zdrady! Schyt pobłażania! Zwór zlitowania! Zwór zlitowania! Mędrek, niech wam starczy.
ja powiem. A my zrobimy swoje. Ty, harna, harno nosisz głowę. Jak się wlec będziesz z żebraniną, bo się wyrzeną stąd, to popamiętasz głupstwo twoje, grzech, a błąd. Łatwo nad cudzą zdziwiać winą, skorzyście. Patrzcie, ino byście nie stali się przyczyną ludzkiego nieszczęścia. Czas, żebyś sobie porozum poszła precz we światu. Pójdę precz, kiedy będzie potrzeba. A wy się tu spytacie, gdzie? To nie wasza rzecz. Może przy drodze szukać chleba. Może ta trochę już pojęła, co z tego gadania. Jeno mi się tak tęgo zawzięła do ostatniego bronić i wszystkie wypominania wszystką siłą precz gonić. Weźcie mi dziś już drugie swaty. Sołtysie, jakaż to konieczność? Z wami co gadać wstyd, kto się para. Nie pytaj, nad kim Boża kara. Spełnienie klątwy niedaleko. Klątwa? Co nas te role niszczy z pieką, że nasze zboża w żarach giną. I któż być ma tych klęsk przyczyną? Ten, czyje modły próżno płynąłem w niebo słońcem palące. Już modły próżne? Bóg nie słucha? Ten, czyje modły próżno płyną hen w niebo słońcem palące? Oto ucha. Zagłada grozi i posłucha. Słuchajcie no! Stary! Oddech zabiera jakaś tęga, co mi się jeła tchu. Ofiara? Jaka? Stos. Na ugorze trzeba spalić. Cóż bez to? Role od suszy. Zboża od żaru ocalić. Żar piecze, bo tak widno musi i zejdzie, gdy Bóg zejmie. Żar boska ręka sama pali. Spiekota jest od Boga. Wiem! Jeno bez tuszka raz roga. Bez grzech. Czyli? Księdza. Grzech mój i moja nędza. Więc oni chcą co? Stos ułożyć i spalić w ugorze. A to myślicie pomoże? Zaś by, że się drzewo spali? No już ci przecież, cóż ofiara z samego drzewa? Tym słowem żąda wiara stara. To czemu ksiądz nie zwala tuż, że się drzewo spala, co? Też myślę. Wy pomóżcie nam dopełnić, co potrzeba, to złe was minie. Może. To mnie? To złe? Mówią tak. Jeśli się spełnić ma ofiara, jeśli Bóg śle te kary, gdy stosu żąda dawna wiara, a wy mnie zwiecie klęsk przyczyną, żem śmiertelnego grzechu winą skalana, to może ze mnie trza ofiary. Słuchaj no, Kuba. Mnie się patrzy wiedzieć, co sołtys ustanowią. A bo i o was też bąkają niejedno. Jedna nie wiecie z czego. Wiem, co wiem, lepiej sama. Co ta gadanie jest, co insze, co wiem. Że Kaśka, co stworzyła na mnie przed księdzem względem tego chrztu, tego bowiem... Może słusznie ci się dostało? A nie mnie. No wam, że stała, że dziecka wasze, mówi, krzczone biegają, a jej się poniewiera. I pomstowała przed nim na wasze. Na moje? Pomsty? Ta psia wiara. I podwiedzała tę miarę. I trzymam taką! Byle czego? Z złego języka tyle złego. Kuba!
panu wypominała, ty lada co? Że moje dzieci się chowają? Wszędyście zawdy do podsłuchu? Ty ladacznico, ty paduchu! To tak za sprawę płacą? Ty cię mnie darmo, jedno z pracą. I mi od moich dziecek bardziej! Moje mnie pierwsze, gdy je bronię! Zbierz to! A, pójdziesz precz! Wygoń mnie! Dyć spamiętajcie się, gosposiu, głupie słowo daruj. Kroiło ci się dawno, suko. Jeno, nad ludźmi nie zdziwiajcie. A wyście co? Naście się! Włóko! O Jezu! Zbieraj się! Aha! Precz! A! Nurze! A! A żebyś gdzie? A! Strzelzła! A! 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 Włók jest w górze, co moje krzywdy zapamięta. Samaś te krzywdy znaważyła. Czas byś na własnej czuła skórze. Boisz ty i twoje dziecka przeklęte, że się mojej lalki umarły. Boisz ty i twoje dziecka przeklęte. Podło, co rzekła Matko Święta. Kończyła suma. Powiedziano synowi księdzu jego mości, że matka. Matka. Że. O! Że. Że zjechała w kości. Co to?
Macie w ogóle. Ma już swego? No zrozumcież. Krew nie woda. Matusiu, tak mi żegno widzieć się z wami. To prawda, trza mi być gniewną, anieś pocieszał mi listami. Pisać nie sporo. Skąd się brało, że dawniej było sporo? Ano, znać serce mi nie stało. Prawda i to, że pismo czy tak to inży. Ja nieuczna, znaleźć jędry. Twój młodszy, lecz zawsze słowo wieść i zawsze jaka. To jej wyglądam jak tego ptaka. Jakże wam zdrowie. A brat, już rozkaz. A może kiedy tu zabita? Do mnie mówicie? Nie tego roku? Nie tego. Chłopak honorny, tęgi, wyrasta i w głowie mu się rozświeciło. Nie zrobi wstydu. Uczy się? Uczy chce księdzem. Cóż na to? Owo się dziewki jak na lato do niego garną, aż się boję. Czego? Tak bez tą chciała, żebyś się nie chwycił swoje, bo bym się dziadek doczekało. Może z orzenku. Ile roków liczycie chłopcu? Już bez mała miałby 16 jak ty. Pamiętam, kiedyś miał te lata, toś więcej jurny był od brata. Matusiu! Cóż ci tak nieswojo, czy ci co smutno? Lęk o brata. Myślę, niech lepiej Glebę orze niż... Cóż to chciałem rzec? Może, może. Lecz tobie jakoś znać markotno. Cóżeś to namknął w liście bestą zjechała? A później rzekę. Zobaczyliście, synu, prawie o czym pisane? Pobrałam z sobą. Mam schowane w zanadrzu. Nie, czy wiem, znam, powiem. Wiem to później. Trudno ci wyrzec. Musicie, Matusiu, w przódzie przyrzec. Zaś by mnie miała! Że wybaczycie, że... Synu! Matko, lituj doli! Że się złego czego dowiem! Złe! Złe weszło w serce. Nęka boli. Serce boli. Gnijcie. Przysiądę! Od tak z drogi osłabłam, wstrzymać nie chcą nogi. Prawie zamylił wam sposobić posiłek. Otóż go podają, tu wszystko zniosą. Krótką chwilę zejdę, by suknię godne złożyć. Tak ci to stojnie. O! To strojnie, szyte z jedwabiem, dbałym krojem. Pierwszy raz to widzę cię w twej zagrodzie, na swojem. Rada mnie z bytem, stoczkiem dolą. Dola za Bożą zmienna wolą. Dawniej, jak jeździłam do cię w miasto, do szkół, toś mi był bliżej. Tak się oddala wszystko dawne, tak coraz naglej, chyżej, niezawrotne leci. Plebanyś dzisiaj, da Bóg czekać, może się dopchasz wyżej. Nie pragnę, matko. Ja wyznaję, w mojej duszy walczy słabość ze mną. Mnie już ta gwiazda gwiazd nie świeci.
ja... Widzicie... Ja... Przed Boga z mazą ukryłem się nikczemną! Pozwólcie odejść. Stół na podchyzie. Hawok powstanie. Dasz stołków ze świetlicy. Dwa stołków. Trzy! Ja trzy! Ciebie! A może ci nie trafię? Wróć! Rządzicie cale! Władzę. Toście tu za panią. Słyszę, że pobędziecie z nami. Ano wam tego nie pochwalę, że młoda tuście sami. Może kto czernił mnie przed wami? Wy mi się podajecie sama. Jeśli co prawdy w tej przyganie. Prawda to prawda! Stanę za nie! Kuba! Stół na podchyzie! Goście z gębą! Żeście młodzi, nie dziw, jak sobie poczynacie! Ja no nie tu wam komora! Szukajcie indziej! Wy skąd skora? Mnie co powiadać? Tak mnie znacie? Alboż to wiecie, co mnie trzyma? Co mnie tu wiąże? Z kim? Zaś znów nie ma tobie, kochanku! Mnie precz gonić. I to wy, co myślałam już kiedy, wy mnie będziecie bronić. Przez moje dzieci. Dzieci czyje? Idzie, niechże wam wykryje! Trzeba się wam, matuś, winem skrzepić. A bo mi raczej wstać, a nie pić i pójść. Cóż bo wam? Takieście zmarnieli po jednym słowie. Jakoż śmielej mam gadać? Coście w przódzie chcieli poznać? Zdam na dzień inszy. Czoło pani. Co wam? Wy drżycie? Czepiec zejmę, pali po głowa. Siwiuteńcy byście, matusiu. Niesie wino, bierzcie szklanice, pijcie wino. Wody! No, już mam lepiej? Lepiej. Trochę. A wiem zaś pewno, syn mnie nie kocha! Rwy się z obcą przybłędą, para szklaniecą pirwy trąca! Dla matki to już honor nijaki. To wyrazem. Ja ta nie głupia, myślała nieraz, myśl złapać, ja tym planiałam! A bo teraz prawda, prawdzie się patrzy w oczy! Wybaczcie, matusiu, to niby nie waszą szklanę pir wytrącił, bo przecie ona tu nie sługa i toście wiedzieć mieli! Wszyscy to mi szybciut widzieli, znają, jak się spyszno śmieli. Co? Niech ta. Ja po niej druga. Już ja i sobie. Serce i smącił. No słuchajcie, matuś, wy nie wiecie, jakie to nam pożycie razem. Jakie mnie lęki wręczą skrycie przed tym, co wiem, że nieodbycie czeka na tamtym kiedyś świecie. Tamten świat, prawda, wy coś wiecie? Co to ktoś mówi waszym synu? Ktoś zna, do kogo czeka? Tam grzechom miarę mierzą i chociaż życiem się odwleka kara, że przyjdzie grzeszni wierzą. Komuż ta kara? Czyjaż męka? Boża ją pokieruje ręka, mnie albo dla niej piekło. Tobie! Boicie się, matusiu? Nic! Słucham. Trochę łez pociekło! Niechże jej świat za życia będzie słoneczny. Niechże choć jeden kąt ten znajdzie dorzeczny. Gdzie jej nie zajrzą szczęścia. Przed wrota
więcej szczęścia, co na ziemi dłonie człowieka może dać. Niech się pocieszy znikomej mi radości. Jej to wieczyście z potępionymi w piekielnych ogniach stać. Ona i dzieci. Dzieci, co twoje, krew twoja. Złód przynęta, miłość ojcowska, miłość święta. Dla mnie przeklętych klątę wyzywa przeklęta. Serce się zląkłe w trwodze zrywa. Dzieci i one tobie miła. W kochaniu łasce ze mną żyła. Błogosławiący, lud żywiący, Bóg żywom dzieci dał, jakożby one nieszczęśliwe odchłani rzucić miał. O matko, księgi są spisane w nie prawa Boże wryte, a jest w tych kartach wyklinane występku zło pożyte. Księgi straszne o wyroki, jakoż tych sądów minąć! Kościelne piszą nie proroki, duch je w piorunnych burzach rodzi, występny musi ginąć. A zaż cię obłęd trwóg nie zwodzi, jakoż duch Boży tak okrutny, litość się ludziom godzi! Wierzę we świętą prawdę Bożą, wierzę, że przysiąc złamał stałość, sumienie żalów, gnębi żałość, trwogi się zgubne zewsząd mnożą. Oto my wieczyście smutny. Bardzo inny, szczęście zbiera, miłości dziadek świętej. Obie się szczęście poniewiera przez klątwy zło przeklętej. Czemużeś raczy ją przypługa, jak rodzić ziemnie porę? Bóg chciał, żebym był Boży sługa i świętych psalmów chorał dał słyszeć mojej duszy. Boże, dla cię brakło księstwa, powagi i zaszczytu. Raczej byś zaznał pełnię bytu naszej chudoby niezasobnej, a żywiąc ludzkim, prostym życiem był szczęśliw ziemnych szczęść użyciem. Skry święte rwały niepalące, być z pomazańców i szafarzy, pod stropy świątyń malowane, kadzideł dymy kołysane ze srebrnych amfor chybać. Błogosławieństwo znak pokojny, gdy lud poklęka bogobojny, od złotych spłać ołtarzy. Wielkiej bosłużby wziąłeś trudy. Jeno ci wytrwać z braku obędztwa! Bóg mi poskąpił palem zwycięstwa! Trwoga odejmie resztę złuty! Śmiertelny żyjesz niepokoje, o duszę ich i szczęście twoje! Tyle więc mego szczęścia z nimi, co się napatrzę na tych troje. Czasem to łysną się nad nimi onych obnów piekielny zwoje. W oczach się moich robi ciemno i słyszę klątwy płacz nade mną. Los cię ich straszny nęka. Dusza nad nimi boleje. Lecz nie pomogą nic święte śluby. Choryczne żale pokuta, wieczna ci ich duszą męka. Nie masz nadzieje. Do wiecznej pójdą z góry. Żadnej nadziei dla tych troje, wyrocznia sądu już wykuta. Chyba gdy jedno im poświęcę. Cóż tą nadzieją? Szczęście moje. I sam się srogiej poddam męce. Szczęście to moje rozburzone? Mamże sam da się topór kować? Jakoż masz twoje szczęście psować? Jakoż ma być zerwane, by były dusze ocalane? Potrzeba okrutnego czynu, ofiary. Nieszczęście wlecze się pod progi twojej chaty, synu! Synu! Teraz widzę jasno! Matko, światła w duszy gasną i myśl na błędne idzie drogi. Teraz widzę jasno. Nieszczęście wlecze się pod tobie. Twój dom piorunne wiory trzasną. Dwie sągi ciężkich kłód trza na dalekie wywieźć pole, ugorne, puste, skąd by nie dojrzeć wsiowych chat. Widziałam brzemion. Dwa gotowe, złożone hańby drewutnie. Tak. Tam zarasta dziko kierz, od lat się wielu nie zorywa. Oprecz ta myśl potworna, myśl skwapliwa, nad wolę mą, ilekroć zajdę, tam powraca. Siłeś już. Z rąk trzeba zbudować z ciężkich kłód i drzew narzucać do tej studnie i szczapi odłowych. Widziałam, że mam dwa gotowe, złożone hańby drewutnie. Na stos niech wstąpią. Mówić mnie o nich to okrutnie. O matko, matko dzieci, ona byłaby wtedy ocalona. Ogień wierzy. Miałby chłonąć. Jak o świece szywe w straszliwych mękach spłonąć. Ma
dzieci, ona byłaby wtedy wybawiona. Mówić mi o niej to straszliwe. Wyznać jej? Wiesz, ogólnie. Niechajże nigdy się nie dowie, gdy zagrożone szczęście twojej duszy, twoje zbawienie. Niechajże idą w zatracenie. Oni niech żyją, pokąd czas znaczony. Ach, żyjąc z nimi spokój stracam. Bo myślą wciąż niewolną, wracam do lęków, do przerażeń. Co je na tamtym świecie czeka? To Lalos, wieczna krzywda człowieka. Czego unika? Przed czym ucieka, to mu przed oczy żądza zwleka. Żądza w najgłębszej tajni skryta. Odwieczna, straszna krzywda człowieka na każdym czole troską ryta. Pozostań u mnie, matko droga. Może mi z tobą i przy tobie spokojność w dom zawita. O, synu, synu, nie, przeboga, ja muszę precz, nie pytaj. Precz te niewiasty, precz oddale, precz razem onej dziadki. Na nim zasoby i dostatki pozostań, matko. Proś daremno, ani z nią tobie żyć, ni ze mną. Boże, się klątwy nad cię zwleka grom. Czyż go moje zwrócą mogły, przeznaczej panę niedaleko. Co mówisz, matko? Przecz ci wiodły w mój dom tęsknoty twe matczyne. Tęsknoty wiodły mnie serdeczne. Do tęsknot dziś przydałeś trwogi przed twą obłędną winę. Ludzkich zabłędów znasz przyczynę. Bądźże mi ukojeniem, lituj nędzarza doli. To coś dolega, to coś da, boli. Dnie mi się wlokłą senną jawą w myśleniu, co mi siła zdradne i gnębi, a nie boli. Jakoż się wyrwać stoni? Żegnaj, mój synu. Niech Bóg chroni od nieszczęść dworek twój zagrodę. Jeno ja z dala pójdę. Wrócę do wsie, z której jem przyszła. To, co ujrzała, co przeżyła, z resztami żywota zdarł pogodę. A nim odejdę. Pozwól mi pojrzeć na niewiniątek twoich urodę. I nie po własnym po jagodach. Murienki przytulę, przycisnę. Do serca, co się ręka. A jeśli łzami w oczach usnę, nie patrzę ją. Pali mnie męka. Łez, co wypłakać się nie mogą, nad ich niedolą. Słyszałam wszystko, pani matko. Pozwólcie się nazywać. Tyżeś przyjęła syna w łoże! Jak kochać? Jak przeklinać? Ani przeklinaj, ani kochaj. Jeno, gdy znasz już sądy Boże, skazanej w modłach chcieli wspominać. Cóż byś nieszczęsna zamierzyła? Wyrocznia sądem zasądziła. Przecz syn mój, przecz cię traci duszę! Jedno me dziadki kochać muszę. Co chcesz, szalona? Boża wola. Chcesz zginąć? Spłonąć? Synu! Ostójcie, stara! Matko, pani. Nie, nie, co inne wyrzec chciałam. Jedoście pierwsi rzekli sami. Na obce wsie i obce pola. Precz stąd chcę pójść. Chcesz precz? W tej chwili. Dzisiaj jeszcze! Gdy się będziecie sposobili do drogi, ja też rzeczy zbiorę, zamknąwszy się w komorze. Nie chcę, by wiedział. Gdzie pójdziesz? Obce światy. Najdalej. Milczcie, żem tu była. Słyszę, że wracam. A może macie co sołtysie rzec? Ja też dla was jakie słowo umyślnie ważę. Ja tu pokupnie. Są to kiejsi Stargowo, wiązki i uczywo. Chciałem dziś pobrać. A wiem. Słyszałam. A ty ci już czeka z wyżywią? Jeno pobrać. W
zaraz. Bo to widzę, także chcecie na ten stos hańbę. A, to nam pilno. A ja, widzicie, niepomylną uznałam już tę wolę. I pomyślałam, przydam pomocy złożyć Hani na pole te wiązki. Po co? Że to pole księdzowe, więc skoro pójdę ja i za mną poniesie kto, nie będzie posądzenia już o nic. Nikt tak się nie doniesie z plebańskich. To wyście... Co wam tam, co ja myślę? Niech będzie, jak wy chcecie. Dobrze. To pójdziecie z kim swoim. A Kuba pójdzie, co poniesie. A kiedy będzie, kiedy pora, to się zapali. Nad ranem, jutro. Sam złożę ognisko, niechby się te gniewy skończą. Jutro. To pójdziecie rychło. Tej chwili. Bo ta plewa wrócą pod wieczór. Tak. Ostańcie z Bogiem. Ostańcie. Kaśka, to się mnie przeklęna. Teraz ty idziesz precz. Niech ta. Cóż, bądźcie jak tego psa wyżyna. No, jak psa. To mi nie swoją. Kaśka. Cóż ta tak bardzo o mnie stoją naraz? No widzisz? Tyś przeklęna. Ad. Słowo ludzkie wiatr ponosi. Bóg. Słyszy każdy. Nie pamiętajcie. Jest ta cosi. Sukienczyn parę, to za małe na moje młodsze, to ci będzie prawie na twoje. Weźmiesz, chcę, żebyś wzięła, jest poskładane. A i dobrze. Co bym zaś nie przyjęła. Dla twego. To dla ciebie. Tela? Wszystko? Tylko to woła nie rozwijaj tutaj, bo po co? Daję ci wszystko. Cóż to za mnie? A rzeknij słowo, choć przed tobą inaczej. Powstańcie! Z Bogiem. Zbierasz się w drogę? Dziecka, bo szkoda na włóczęgi brać. Co to takie? Widzisz, jak są w polu te zboża, co każdemu rosną, jak są owce po sadach, to się w kiedy bujną, młożą. Ano, nie tego roku. Jako najmniejszy robaczek, czy muszka żyje swobodno? Ludzie, nie gadaj. Może. Ja ta żyję po swojemu. Z gadami w miłej zgodzie i Bóg mojemu rad królestwu. W pustelni łatwa zgoda. Bójcie, ano tu. Jak stoicie? Ja też nie dzisiejsza. To się może bez to nie żeni. Chyba nie wiem. Cóżeście się wzięli mnie się pytać. Co? Jako... Może jeszcze kiedy was tam nawiedzę? Z wami? Bóg
nade mną. Idziecie po nosami, Hani. Bogu się patrzy dań. Ofiarę niosę. Biedę sama. Tak wam się świętość w oczach świetli, wy, młoda. Marność, co spali się i wetli. Moja uroda. Co za przewina? Wyście borosi jako krew żądała, jako w ostępie kwiat, roślina, bujno i płodno. Czas jest, że wiem, co Bóg przeklina. Czas bym się sługą stała godną i krew uhamowała. Po was niczego nikt nie czeka. Tym łatwiej spełnię wszystko moje. Was do niczego nikt nie wzywa. Choć to już wie gromada cała, że prze mnie klątwy złość straszy. Na tobie nikt nie szuka kary. Święconej, ja się i mam wiary przed piekłem niebo straszny trzymać. Ano jest jeszcze nad obima moc przebaczenia, ukojna, co groźby w nicość mieni. Samiście rzekli, trza ofiary. Ofiary z żywych płodów wiemie. Nie noście słowo pół pojeni, trza dać co ludzkie zlęgło plemię. Gdzie wy idziecie? Hani. Stoicie w pół drogi. Strojne wiedziecie? Strojniście w bieli? Duszyczki czyste, włoscy anieli pojmą strzec. O jakiejże to mówisz drodze, że ja to niby poły stoję? Królestwo sobie w niebie roję. Jak wam to rzec? Twój się rozum nie pokoje, kobieto! Co za tych złotych bram podwoje edeńskich biec? Umysł ci splątał się, niebodze, zmyślonych gruzb pod nietą! Zmyślone było szczęście moje! Groźby dosięgły mnie żarliwe, czas by się wypełnił. Kurzą błędną urwisz się siłą, patrz, by cię złe nie omamiło! Sam mnie król nade mną, wyprecz! Zbłąkana, cóż ty gadasz? Ja skazana! Gdzie będziesz, dzieci? Na ofiarę. Chce, by się wielka stała rzecz tam. Zbrodnia! Za brzeg śmiertelny. Zbrodnia! Stos już zgotowiono. Stos! Wedle waszych słów. Ofiary żywe. Wyście to rzekli, ja oto klątwy w tych przyczynach. Bóg rozum mąci, gdy przeklina, wyzwałaś Boga, ty zbrodniarka! Precz stąd! Wy Boga mnie nie grudźcie. Mojej niedoli aż niewiarga, jakież mnie życie wypędzonej. Ty wypędzona? Tak okrutnie. Pogarda wszystko, pogardzony. Chcesz śmierci? Straszna twoja dola! Wyrzęcie, chętna pora! Słyszałam wyrok. To jak młotem serce mi biło. Wiem o stosie. Tym jednym duszę zbawię. Jakieś księgi piszą o tem boskie. Kiedy się zwrócę, wylękniona. Ścigają wszędy mnie z widzyska po nocach, w dniu, na jawie. Już nade mną ich ramiona, rąk podniesionych zwarte koliska. Ciskają na mnie gruz, kamienie, uciekam darmo. Gonią, gonią, próżno się chronię przed ołtarze, wołają śmierć. Śmierć zatracenie. Dziad tych moich zlituj małych, złotych, białych, o tym niegodnie ustroiła i siebie samą przygodziła we włos im potłą chosy z rzęd, jako że w szczęściu są wtedy, jako że nie śmieje. Złe noce przyszły po nią. Jednak jej nie ma. Nareszcie. Wracasz. By nie za późno. Co wy mówicie? Pędziłem konie w cwał. Lubię mnie niepokój. Lęk i niepokój mnie tu gnał. Strzec by ją trzeba. Kiedyś poszła. Posłać za nią. Pogonić. Na izbie chusty porozrzucane poszła. Wygnana. Wyście nieszczęsną dniami. Sama mówiła, że będzie stronić ode mnie. Jakoż bronić, czego żądała? Zlękniona tu przede mną stała i piekieł łuna w twarz jej rzucała się paląca. Drżała. Tu z wami rozmawiająca? O czym? O ogniach odkupienia, czyśćcowej męce, dusz zbawieniu. Krzykiem grożąca. Dziwna, przed oczami trudna mi się zjawia. Sprawdzają podejrzenia. Mówiła więcej, że... Mów. O, Hani, bo... Więc to twoje mówiła słowa. Dziwna, przekorna twoja mowa, gdy ja tu w lęku stoję. Chcieliście się jej pozbyć. Nic.
Drżałem o ten stos, co cię kazali stawiać. Nic, teraz już nic. Ale ten ciągły lęk, że ona wie. Już teraz nic. Stos stoi. Hal, na górze. Gdzie? Hani? Na ugorze? Więc wy? Beze mnie? Przeboga! Ona! Gdzie? Przez was wygnana, porzucona. Kłamstwo udaje na niepoznaki! Naszej się prośbie przychyliła stosu dopatrzeć, co na tym polu, na ugorze? Tam za nią! Pójdź, biec, co żywo! A ty skąd? W porę za nieszczęśliwą, za nią, na ugór leć! Ty idziem na ugór, chcę tu przed panią i z nią się miną na wpół drogi! Chodziłeś po co? Z rozkazaniem! Gdzie poszła? Szła tam, hańkę i w przódzie zaniosłem, co rozkazała nieść. Jej rozkaz? Co? Tych dwoje łuczyw, co to jest, są ty zakupili. Paliwa łuczyw? Kajmy ta pani co paliła? Ogień. Ofiara. Co wiesz? Co? Jak? A może tak cudy białe postroiły i tak szli wszystko troje śpiewając? Strój śmierci śpiew. Mówiła co o podpalaniu? Że sołtys stos podpalał o świtaniu. Kłamała może? Sama byś rady nie dała, mnie to w przódzi. Odegnała lecz. Teraz. Sama Hanio stała. Niech mi się sądy stąd wyroszą w tej chwili! Wy nieposłuszni bytoście może! Chowaj Boże, do zbrodni dopuścili! Pomość! My tutaj chwili w swoim prawie. I ze mną jest gromada. Myście już teraz dopuścili, co jest! Bo jest trza, jak widzicie sami po niebie. A reszta pusta spada, bo jest trza! Co ty się co rzec? Ona? Człowiek tam ginie! A to wam się może myli. A? Widziałam prawie gospodynię. I cóż by? O cóż chodzi? Co wy się bierzcie ludzi? Co prędzej damy biec gonić, wy nic nie wiecie. Jegomość. Jegomość. Cóż to we was woże? Tak w lęku. Tak w lęku się szarpiecie, żeście ją znali, precz. Że poszła. Że ona się na swoje życie. Jegomość! Cóż to we was gorze? Co się dzieje? Jakaż was trapi nęka? Sądzę się o to głos, nim dleje, bo nas to spali ręka! Co? Coście wyrzekli. Tam poszła, pobrała dzieci. Z gorze. Aaaa! Co to? Gromada. Przyszła, że zabrania cię stosu może. Przyszła, by stosu ustrzegła. Tam trzeba tej chwili wysłać ludzi! Jegomość! Teraz nie posłucha nikt. Oni stoją murem, nie przepuszczą nikogo. Krzyczcie! No, krzyczcie sami, a winno krążyć nad wami. Hej, ludzie, słyszcie! Hej, gromada! Hej, ludzie! Hej! Ksiądz gada. Wydałem me dzieci na ognie, na stos. Rozpacz wnętrzności rwie. Los. Los. Czymże mi była moja wiara? Sen. Sen, przesądny czar. Piekło i niebo leci w gruz. Rozpada się pod chłonie. O Panie! Jakichże godzin inszych kar, jak te, co patrzę na nie. Potępione. Potępione. Potępione.
pocisku